जत्न lamsogo saripang sana jora haini hai jara chini jora news no nai tongai tabuk tai bukuk chongno sao phải cái live có kisi comment khai gadi saslang daily life vlog bahai tong dara kaham no bahai tong no sagari kaham no tabuk no ko sok paidrep jongbu jorani kaisa tini a jaga panda songjamani a jaga thangai tei tabuk no sok paidrep tei ang kaham no tongo dara acha kaham no na bahai rok din kate ka sagari tini tei jara tabugo like rok re kungka like rina re tei bo jagani nai tong sahar bai gari kisa tini ni kisa kok lam thalai no শিল্পী দেবরমা paisa da kota ang sachung no kebo koroi bo jagani nai tong sagari jara nai tong nai rok tei jara video no like rodio kungka like rina bai gade tini kisan rok bai kaisa topic tui kok salayan honai live stream khaimani ang Bangalore ni nai tongo dara Bangalore ni tong tai nai tong bagai no paifle hamai mar otam hinke om suk jor tei chalo tong tui fano je jora mansak jongno nahai tongma bagai tei jara sabo jani mui khol tong blasa ha sabo mui khol tong borou sabo ke bukari bulai guys yang la sikono je tini ni topic na tei tini ni topic kha kaisa narok no khana chini kaisa yang jongpujala area na khop jago kaisa lumkam kamio honai jara ONGC ni mung ONGC ni yungoi jara tar swngnai rok no chini luko rok kasulaimani norok nukhana tei obaikano angbo nini manai da nai ang ba nini manai da enai si dara ha kono buji mangle tini ni topic ka ba haise kaisa jagao norok nukhana salkise sakang ONGC rok jeta chini luko rok bai mana khaijakmani thik obaikano tini bo norok nukhana chini kaisa chini travel welfare ni minister bikas debarmani jeta bini restaurant ni tangai tongman jaga hatai kotor ni joton sinio a jaga norok nukhana ONGC ni jara kormachari khainai rok kwbangma ah jaga machine kotor kotor tui berai tonipaimani tei amaikano kami kami o jara tabuk tar swngwi tongnai rok no lukurok kwbangma baksa jolijagui tongpaikha tamoni hingka khe without no permission sara haino kami rogo habai tar rok swngma bagui aboni ukologo saboni yak tong hnai kwbangma lukorok tabuk swngmung tisai tongo kok khe obo haisi jara
salkisa swkang norok nukha chini bubagra bo amaikeno kok samani tongo ONGC rok no TTADC area o kuno jaga o phano borok no jaga jaglak hinui jeto chini bubagra kok samani obono ruk sawui no tini kisisa kok lam salai na hinui norok bo live stream khaimani. Thinang jora tamo khaisa iko norok mani live stream kok salai tongmani jara video no like rodiya khunko like rodina di tei jara subscribe rok khaisi khon khaina di na kadai do kisa khorang oko ongoi tongo gor gor tongo tamni ke belai tini haduli ma jaga tamni ke gari koto koto lai mani haduli kaisa jago thangmani kongrai ongoi tongkha tei norok bo jagani nai tong sabai di tini salbung mai ma se mai mai sabo sabo horni mai rok saka sagari tam comment khaini kerika ang chakha dara sajlang acha horni mai chakha na kokore sumon dewar masini yang belbari block ganao bo haino ONGC kalbar tier sungjakmang borokno tamo khainai sagadi kok keobasi jara tabuk kami kami ONGC rok hnoi norok mani nugui tongkhana abo norok ek kam khaidi norok para jara basi rok ekota hingke borok no chung habriya khaimano tamni hingke parani borok ekota kwrwi hingke borok jesuk norok ekota kwrwi aswngni borok ni norokni kami o ba norokni area o borok samung khainai borok no chung jesuk mansa chung borok no habriya no tongma chao tamni hingke chung nasigui naikha hingke chini tiprasa area o mang tamni bagui ONGC rok kami kami o hap norok nasigui naidi kaisa jaga phano jeta borokni general area o norok nugulak ONGC naitongmani phiaba tiprasa area o mangno kwbang kok ONGC rok habo tamni bagui hingke chini ADC ha no tamkhe borok dokhol khaimano a chesta naharwui no borok tini swkjaktui tiprasa jeta ADC hani jeta area o mang borok tabuk swjakhtui naitugo tamoni hingke naitugui mankha hingke bo tini chini tiprasa ni jera jaga malik rok no rang kisi swrwui rwano aboni yago sabo chung kubun dophani borok narwno chung dam kwbang khe mapai norok nukhono yang gabodini kaisa tabuk gas langmani abo bojak gas langkha hingke norok jotono saimano jeta tabuk tini agartala amhaya gas lango aroni hoite sabo gas na chung tiprasa ni gas na o bwswkha mana gas chung dam khe mano rabi muji पर्सना कहाँ से देख रहे हो बोलो कहाँ से देख रहे हो रवि सब सब बहुत जगह नहीं तो सागरे रवि आप कहाँ से बोलो
borok se korika tamoni hingke jarat chini omaikeno kwbangma kami kami o chini tipra rokni nok huk jara borokni jeto bum rok fatirma bai nok huk rok kagui thangmani rok baksa dabi rok maya hinui kwbangma luku rok cholijagui tongka omaikeno norok yang soigoria rok norok saimano jomboi jola bai khopjak soigoria ah jaga o asuk sal kisa sal thangnai sal kisa swkang jeta kaisa ah jaga bum bag kakrwmani ah jaga tabukbo dabi daba maya hingui 500 taka bai chini borok munsu chini tipra rok bande kwlangui thangjago naisingui naidi busuk uanama singsa 500 taka bai si jeta bini dabi asuk bai ni paika hinui kwlangui thangjak hinui chwng koktwmani bisingtwi rok chwng khnaka phiaba abo busuk jora tei boy Devarma love you so much bro full support I am full Jampoi Jola okay kokrui boyar Jampoi Jola ni na hingke tini Jampoi Jola kaisa tournament rok mwthangma rok saijak manka football Jampoi Jola hingke ayang lungkam mani kaipeng parang khana khakai o ah jaga no chini ONGC rok sal kisa swkangna rok nukha na oro khlaijakma rok gami o habrea khlaijakma rok yamhaike no ekota tongna nango gamini borok rok tamoni hingke ONGC rok no kami kami o habrumani belai no chaya tamoni hingke borok tini nukha na norok kwbangma gamini borok rok nok huk kagui thangjago phiaba jephru kagui thango aphorke nini manthai nini lachit kokhoro khaiui kabui rok ma sanlaio tamoni kabo chwng tiprasa belai no kapal hamya hinui mano chwng nini manthai no se chwng amhike kako koko khe chwng ma sanai se kunu jagao khe baksa maya rok chwng omo hai jeta nini manthai rok no tabuk jara video no like roryak like rinari tei jara subscribe khaijak borok o khainari tei norok bo jagani naitong sabaidi kisa do norok ni kunu swngmung rok tong sadi swngmung rok tongkhe comment khaidi ang norok no je je swngmansa ang norok no chai tongmano norok ni swngmung no ang answer rwano keong korika ang tini belai no lengjak tamoni hingke kaisa Jampoi Jola o coverage khaimani kisi stand mati sai do keong korika haja sabo sabo horni marok maichaka sagari tei tamrok khaibai sari tamo khai tongo eko haino norok bai kisisa koklam salai no hinui live stream khaimani tini sari pangsanja jorani kok ke abaisi norok jotono saimano tabuk chini tiprasa area o mang ONGC rok haino hai habui tongphai bimani norok nukha na lama lama tar rok sungjak ba rabot bagan tar rok sungjak keboni kami kami ro tar rok sungjak norok nukha na
जों आबहावायावनो तामखौ जों गासलायनाय बा तामखौ जों आबहावायावनो मोथागलायनाय आबनो तुई जों दिनै किसिसे टपिक कगलाम सालायन नरक लाभ स्ट्रीम खायमानि नरक ब जागनि नाय तंग तै नरक नि कुनु सुंमुंग तंग साबायदि Hello sir, who are you doing? Hello sir, who are you doing? uh, आप कहाँ से बोलो पहले। राहुल देवरमान लाइक दान ओके लाइक दान राहुल हामबाय बाहाय दं सागारि राहुल साबो साबो दा तुई आं बुजिया आं गाहाम न तंगो दा साबो दा तुई आं बुजिया ini kok बुजिलिया राहुल एस देवरमान हेलो हर काहाम लाम सोगो बाहाय दं सागारि बहुत जागनि नाय दं साबायदि कार्तिक देवरमान ब्लग तिप्रसारक बाहाय के मोथांजागनाय पॉलिटिक्स बायदा मनाय किसा सादे जों तिप्रसारक नायसिगि नायखांगे जों पॉलिटिक्स बाय जीवनो जों मोथांजा गया ताम हिंगे जों जिसु पॉलिटिक्स थांनाय जों आसन गोलगनाय जों जिसु पॉलिटिक्स खानि जों आसन तला गोलगनाय नायसिगि नायदि जों चिनि ताबुक त्रिपुरा हाव एकदम सान थाङो सिदा पॉलिटिक्स मंग बेसि हामजागलायो फियाबो जों पॉलिटिक्स बा जों मुं सामाया नायसिगि नायदि नरक पॉलिटिक्स बा जों कुनु फायदा माया I don't speak Hindi. Please, can you speak English? Uh, okay. Anyone? कैसे हो आप कहाँ से देख रहे हो? तामो मै संखासो हरनि मै संयाखौ mulai paiti phejak tini mulai bathai abono সমস্যা নাহি দङ ते ताबो वो आप लोग अभी भी जो मेरा वीडियो को लाइक नहीं देता है लाइक कर दो प्लीज YouTube live good brother oke Peter Kolai vlog halam sogo nonobo sai jengda agartalawo baratong साइसुंदा आगरतलाव बारतं नाकारदे आं आगरतला बारतं या खोमलंगस बारतं दो खोमलंग डिग्री कॉलेज बैगानानो आं तंमने आई एम गिफ्ट फ्रॉम साउथ त्रिपुरा ओके हेलो लामसगो ननाबो नों बहा जागानि नाय दं सागारि
Brother, do you speaking English? Okay, English. Tell me. 너랑 kun sungmung tong sare. Norong kun sungmung tong ke sungui mano ba. How are you, brother? Fine, I am fine. Belai call fine tong ka. Gesang Simon ka man kena chini kabang ma kami wo chini wen di shiro habui tong mana tini norong nukna chini kabang ma social media rawat viral langi tong mani jata oma kena kami wo habui baksa borok je nok hu kak jana ro tabu bu dara kaham da e Rakesh debat ma lam shogona na bo kaham no tabuk sujrati to kuno brother do you speak English na kardi yang compatible ni tong borok tam ni ge chung kaham no tong tab su jara toi tabu kubang man rong no khna kami wo ba kubang ma thayo chini wen ji shirok habui tong mani narong no khna pia ba a jaga jeta samung khainai ba obo khainai rok chini borok no beshi kubang tamo tini ke live rogo nukjak tongkha ni mai tupini tamo tini ke live rogo nukjak tongkha जोंबा जों जोंबाय जों थगाय लाइमानि बाहाय के याक कागनाय मोनाय साग्रादे औ जोंबाय जों थगाय लाइमानि बाहाय के याक कागनाय आबनो निनि कक बुसुं मं बेलायनो अमहाय कक सुंमं बेलायनो kaham tam hingke जों tiprasa jisukpano abo tai जों tiprasa tam hingke जों थगाय लाइमानि abo tai jisukpano chini tipra hasteo slai tongmung slaijak जों abo tai जों थगाय लाइमानो जों tai खायमेया तामनिखौ जों कायसा रां पैसानि लुबो थांमाबायनो जों दिनै तिब्रासा जों थगायलाय दंमा हायखलायो अब मेन के जों रां पैसानो हामजाखांगोन जों हम हायंगो जों किसिं बाय किसिं थगायलायो जोङो दारानि नि चेनेल बाय गोरोंमा पालक जाफानो वाइ साफानो लाइव नुकजागिया खु दिनै नो फार्स्ट ओके हामबाय lam sogo dara English by introduction nini regarding please dara ani respond nakadi do or tabuk chini kabangma English hakang ke chini je nai tongnai rok baksa chaji yangnai tam ni ke khoroksa chini borokong tetai kubunni language no use khaikang ke baksa borok chajeng mano tam ni ke nini kok no nung pogo sibuni kok no nung tini aske hamjagai nung kok no introduction doi tong ka abo baksa borok chajeng mon nakardi tam ni ke omo hairok samani chaya maida chaka nung ni nini para borsa maiseko jenta maiseko ani kami barbar sawang no rono jompui hinai miyabo nung nukhna ani kami barbar samani tini bo hai nang tai sa ani kami sungpi wo norongo daily no kami ni mung to saiman galak tam ni ke obono last hasiwana ani kami mung ke jompui yang 12 gorjla angke joton saimono jompui jol angke bubu joton sinibo angbo chajagia dara English ma ni kok borokno khnatok ama comment rogo sibui khaike khaina nango au kokori निजिनि कक ना निजि सेकताय साबो सानायबा नादि जों गोबां मानसि बर' जों राजाफ्रा आगोलाव जों थांबा दिनै
borok rok kok sakang ke chung bor kok saya bangla kok sau ba english kok sau ba hindi kok sau phia ba borok chini borok no kubun do phani borok ya kok borok kok man phani borok kok borok no saya kanti official dara kaham da ei kaham na non bolam sogo haine hai belai call khai tong kha ni borok dok call khai jalo ko tong tam ba call khai ka sai mia live stream sai tong ba kok sa te tong kha rakesh bhai tong sagari kaham tong sagari rakesh nog ni borok lo belai call khai tong na ka di kisa live stream ma mathak snai ta musu bar bar call khai sai malia belai da nang jagi call khai ka borok kisa kok sagana nong borok bai aboni yagulo haine hai non bai gereng phiwa no